tähelepanu , selles videos on näha inimsäilmeid . Pärnu maantee ühiselamust on mälestused kustumas , nüüd seisab siin uus ja uhke muusika ja balletikool . aga enne selle valmimist askeldasid siin koos ehitajatega pikalt arheoloogid . nimelt jääb Pärnu maantee hoone endisele katkukalmistule . kuigi selle loo keskmes katkupuhangus surnuid ei ole , on just nende pärast võimalik üldsegi seda lugu rääkida . kuna katkukalmistu asukoht oli teada , ei olnud siin ilma uuringuteta võimalik ehitada selgus , et lisaks skeletidele peidab Pärnu maantee krunt veel midagi põnevat , üheksateistkümnenda sajandi teise poole keraamikatehast . nii nagu kaob mälestus ühiselamust , oli kadunud mälestus keraamika tootmisest Tallinna südames . kuid kogu ala oli pikitud sadade ümmarguste loperguste ja kandiliste prügiaukadega , mis sisaldasid tootmisjääke ja praaktoodangut . osalt olid need augud ka läbi skelettide kaevatud . Pärnu maantee keraamikatehas tootis glasuuritud kausse , potte , tasse , lillepotte , küünlejalgu ja palju muud leidude hulgas oli sadu abivahendeid keraamika põletamiseks , nagu need kolmhargid . tehasest olid järgi vaid üksikud vundamendikatked ja ahjupõhjad . arhiivis selgus , et tehase asutajaks on tuhande kaheksasaja kuuekümne esimesel aastal krundi ostnud Pottsepp Leopold Grünfeldt . tuhande üheksasaja teisel aastal pangale esitatud dokumentides on loetletud kuus hoonet . näib , et tehast on valvanud valvekoerad , kellest , kelle ette ja kaelarühmasid leiti mitu , ka koos karvadega . omaette armsad olid leiud , mis viitasid tööliste omaloomingule ja muusika lembusele . ilma katkukalmistuta oleks meil see põnev osa Tallinna tööstusajaloost täiesti teadmata . Muba avab uksed sügisel . Pärnu maantee keraamikatehase kohta saab rohkem lugeda arheoloogia aastakirja Tuutulus kaks tuhat kakskümmend aastanumbrist ning ajakirjast Archaeological Fieldwork in Estonia kaks tuhat kakskümmend .